Geri borong no bo geri ta hindi genang borong no bo neng genang nei tamu sudi bo genang mani bini kosto bisi bo genang bo geri borong bo geri ing no musungi ing ya abono tiari no tikireng sao tikireng no tiari sao opong no muitu narun tata ani mani senjong tabo biang hori musang tonggo bekereng jauh kamar kerem yang kai itu ambame ya tabu dalam kai gating tonggo aja sekolah suci bokamang kai tong tak kai di barang kai ketam kai hai jalok fung kaham tabung no besawoi taika ani baba bai ani sorry ani besai ke thulai tongko yang kan nok lapat tonggo bini kosoi dengrok khulogoi kosoi ta tabuk chaliya bla thap thailiya hangaba khulok sibai kai kosoi chenga ke tabuk gang basal kisa blog haje blog khani hani khai to kara morning o ani london gana tam khai tong khani manayo fungai khen manayo mokhang la ekdom tiprasa ka bwsa mani sajongmani kai to sajokongmani somoi mayang ni thang buini bwsa hingka mangkhamu tamni gan bwsa kai kabu belai hingte kagya aman bagai tuyong ni Kwpal bokai mani sikonti ya ang an seletik se barang jakta gam se thai to khanai thai na thai ma se thai tam na thai jak thai jam thai jak ba tu ha ta so ga da pura no ba sip sip wat ja hanya hindo dai ko na no ba sip sip ko ka pura ram thaka nang dolok pura ko bekereng jauh kamar kerem ngai papa besaman ka se ramai thango besa thumani time kere chamani time kering ke ba ai desu boy so se bokamang khai tongo ta khai din ba no khai ke tam khai na sam thera khai haran thansa ka hanga thasang khata tiria song la ka phungai ke bin nokla phanani tam kam sai me jatra pot aikin bor ro kam khai oi tong mai hage ba tong la ka tiria da liab lang ka oma Kaya tino haro kalya thu kara bale thu tabuk kusu ka khatung ga ta salup thu haru thu takte kisa agin se bezal kom ka thu ya ta tak 3 mas ka haman hima han hamti te mo ko ka haman buisen no 3 mas ka hambo 3 mas ka borok tini bo jeng ko 10:30 tau thumani 3 tau si basau 3 tau basau do chari kha ta thu ka ta bu thu jong ko yang nai di ko basi song ni kitchen room sanam tong mani nai thokana yang khai ko ambame ya tabuk dalam khai gating tonggo otak si sebelah dekat daria yang kerabat kemasa kemana hui tong ka senjong tabo biang hori musang tonggo yang ani papa besar ngai kapan ni sai malia tunan mutu jang sai malia muthana mana upata muthta tak sulang je no ta khang bam le toni hata o Kokborok wati su awan no gurum tople pa wati phai sine hai se tabung gyang phun bahan chongi tonggo
ani bo janam jungjaga hane bo laltila bazaro thangai painai manita ke saring ka gawan chok dong tabo 7:30 baje dong wati si wanai to ka current thang painyo kisa phone charge painai ma ngaina ro bai somai ke hange malai nai haipan nong nang tau ang moi sok toma kisa phunu gano ta moi ni color rok bahai logo rok bahai ke ngaina jikani moi ni color yang kamai haidalok jatana na phung kaham tabo gang morning go buja waya konai 6টা baji kha ke yang kisa bari rok bere chokha tamni ga tabo koloma somai phai deba ekdom nobar sip sip aramungui tongo sal thandang tokda watui bo mia horo kisa wai thaka ngam se mia horo kolom busu kolom kha maulo se horo se current phai ro kisa aram chiu ge tabo hingge yang bari ro kisa hani berai nyai gina hani phai mani berai chokha yang logo ke thulai tongko ani cherai bai ani Bwsa hingai angka yang kita berai tongna ni berai nyai mani naiji ko bari tabuk nge to wati haklaya khungge ba ekdom nobar sip sip ungoi ekdom thandang jongda thap joro kaine somai pheno tabuk nge tinong no kaisa ang tinong no kaisa kok sai khna ro sung bororok gori ingi asai phege hangkai belenyo kosto tekto eba khontai manu hedana sung bui hai sung bunyo ganang mau muilam musub yado bui ganang angma bo nijini kosto niji kam khayei niji kosto khaino ganang hedwa tamno sung musub nai ba ga sung gori ingnam gori bororok bo sung gori ingnam musungui gori ingya hedwa na abono kaisa kokno sana musungo gori no gori Hinoi nirinda ta Khydi ganang no bonang ganang Hinoi tam musubdi tamni hingke bobo ganang ungo bini yakungmai bwsa ni bo ganango sengkri ro bo kri na musugi krinya baksa borok belenyo mane kosto nangona baksa ekdom no nirinda khayo grini Bwsa omo kaisa sini borok ni bukugo wat belenyo khisi kinaro toi phayo au grini Bwsa no sung haibano sung sak no ganang I angrangdi ganang ang titi ganang hane sung bolai mong kurei tei sung o kurei banyo khusi tamni ge sung grini bisingo pano chere fangsini takhu bukhu miliwei kaham kereng mai khopsa chalai mani palbak saka chalai haji khuji ke phayo oborong no busuk si enjoy khai ka sung takhu bukhu am sung takhu bukhu mino saimano ke tabu si sung tori logi paikha hanke kaijage janla maja angai thango janjana Bwsa bai hedeba amano janjani Bwsa ganang phan ungui mangkha gori phan ungui mangkha janjani Kwpalo sijak malaikha hamjak laikha hedeba phiaba baksa hangkai to Bwsa bujiya tongo baksa Bwsa bujiwo baksa hangke bangmono nukungo problem phayo amna angtini kaisa kokno muitu mangkha gori kaisa no saikna no tiari no tikhireng chawo tikhireng no tiari chawo omo hai kaisa agi nana thagu samani tongo au jorasi kok sanai kebono gori hini bo nirinda Khydi ganang bo bini kosto ni bagasi bo kosto khaimani bagasi bo ganang bo hedeba na abono laibo sung gori borok tei tamu hinjang na tongkho omono jesa epano sung gori hinge sung gori hinjau gori ni bisingo pano sung haji khuji ke tongo omono sini sob theke sukun ungo bukhawa eba tongthongmung khaksang manu norok hangke baksa wonsugi per mangkhana baksa sau mo ang kunu je kubui kono samani omono rok saje tangdi baksa comment khai sapainai
baksa bujiya sujiya borok to kubang man tongo anoro nangnai soknai bo tongo nangya sogya bo tongo petua comment khainai rok nongno sanam musungo khaidina rok comment kintu ba je ano bujiya sujiya comment khainai chaka naikhlai tongnai tongo bo jotono nungnai kintu ba kubui kok samani noro ano chaje angjago mongkha kubui kok nong sago kalai afanungui tongkhana bo somoyo kalai thang amo kebo saimi baksa saw I ang rangri genang ang kuno wanaya ang sana no wanaya kintu ba thina no goni no rangri tami sano no thina no goni no rangri no sa hamjagi phenu no jibon phano naigala abo ano phanung di jiso borong phanung di thina ang tabu rangri genang kha ang borong no nidinda khayo borong no jolio borong no kamnangya hangkai nino rangri tongoi kuno muilok krei abo te kaisa sanamu chungo nung genang phanongui tongdi nung rangri no obab kringui tongdi kentuba ni lukhungo walai mungmang singui tongo kuno shanti krei chamung chabak sakrei chako thoksai tongni nung deli no kentuba chung o chamani bisingti sukun meya nung nini chawano rangri tongano kentuba sori hamya rangbaya no somni nogo kosto tekto walai mungmang ngui tongo omo shanti maya sungje frubo grini bisingo shanti ke tongoi chai ningai tako bukhung miliwoi tongkha bwsa milui tongkha omo simino sini bukhaw shanti mano omo simino abno sanam busungo sung genang ngma bai kuni dino shanti maya kintuba nung rang bising rang tongmani bising tifano sung tako bukhung miliwoi jotono miliwoi tongkha hangke nogni borok walai suglai kre almost sob theke jung bukhaw khaksangma manu sini borok nung thingno nini yago rangri tongphano rangri bai angkha jibon phano tongthong maya abono sawani kha kubui kok bui baksa tamungjak baksa saw rangri si sob theke tongna nang sung nukung gisi khan aw rang tongna nango hai rangni bagin sung bihik busai kaijaglai ajinani try khayo phiaba baksani nogo sori hamyangai thango rang khati mayangai thang omo keboni jora kaham eba jora hamya kebo khaba shakang nai kebo khaba jora hamya olong nai ul shakang je frubo kebo miliwoi thangai mesum hedba amono tam sanai baksa saje phanung me an mokongno jodino saje hangkai jani oro comment khai sanai rok sadi am nongni opinion no sanani hak nongo hedba gabono tini ang je sanamu suma saka ani bukhani kok je kubi kokta ngaino rok hangke baksa saje phanungui tongkhana mo ani kok no sakana ni ani kok bong nai jotoni kok nong nai je kri boro rong ni kok si sawamo baksa kai mo nog ni kok rok saw jatre potni pan wanchuk meno no am haita wanchuk di mo jes ang nog no kubi kok saikhnari ka te tami sarani khoroksa borok ni ustori saikhnari ka mo ani ustori phanungui mano buini ustori phanungui mano amono norok saje atangdi amang kebono sejamani kalaya je kubui kok omono sawang ke tinin bagai video usunung nai ginarok paithak jarano logi nai to magai bele hambai indra nasuk support khai tongni daily no support khayo je ana hamjanai rongna askan bukhabai hambai saibo sabaya ribori baya ke tinin bagai sunai tata bye next video kaham kalang to khai malai